Элӗк районӗнчи хуҫалӑхсем акана тухма хатӗр. Ҫӗр пиҫсе ҫитессе ҫеҫ кӗтеҫҫӗ. Тепӗр хутчен техника ӗҫне хак параҫҫӗ. Ака умӗн мӗн пур техникӑн тӗрӗслев витӗр тухмалла. Вӑл юсавлӑ пулсан тӑкакӗ те сахалрах, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те аванрах. Хӗрӳ тапхӑрта кашни ҫеккунт пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кунсенче патшалӑх техника тӗрӗслевӗн Элӗк районӗнчи инспекторӗ Константин Майоров «Алмаз» хуҫалӑхра пулчӗ. Районти гостехнадзор инспекцийӗнче паянхи куна 1049 техника шутланса тӑрать. Ҫав шутра пирӗн тракторсем, прицепсем, ҫавӑн пекех хӑй тӗллӗ ҫӳрекен техника. Кашни ҫулах ҫуракине тухас умӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, ҫавӑн пекех хресчен-фермер хуҫалӑхӗсенче техосмотр техникӑна тӗрӗслессине ирттерсе пыратпӑр. Ку хуҫалӑхра техникӑна май пур таран ҫӗнетсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ МТЗ трактор, вӑрлӑха им-ҫамлакан агрегат туяннӑ. Вӑл пӗр сехет хушшинче 20 тонна майлӑ тырра гербицидсемпе хутӑштарать. Калчана эмел сапакан агрегат илес кӑмӑл пуррине пытармасть хуҫалӑх ертӳҫи. Общий хуҫалӑхӑн 900 гектар. Кӑҫалхи ҫул ҫуртисене 600 гектар акмалла. Озимойсем 200 гектар акса хӑварнӑ. Паянхи кун ӗнтӗ илсен ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫураки валли хатӗр веҫех. Ҫавӑн пекех удобрени тоже илсе хунӑ. Гербицидсем тата протравить или гербицидсем тоже хатӗрленӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Корнилов.